UDaniel uthanda ukwenza imithambo. Yonke imihla uyadada. USara uthanda umculo. Ngeempelaveki usoloko edlala umculo ze adanise. Udaniso akakuthandi ukudada. Kodwa yena uthanda ukuya kuloba. UPenny nobhuti wakhe bona basoloko bedlala kunye. Basoloko besiya enkampini. UJessica nomama wakhe bayathanda ukusebenza ekhitshini. Bayakuthanda ukupheka. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.